«Новая генерация» да «Ухта» клублӧн болельщикъяс виччысьӧны командаяслысь паныдасьлӧм. Лоӧ тайӧ матысса лунъясӧ нин. Ворсӧмыс вывті тӧдчана кыкнан котырлы. Та вӧсна став билетсӧ ворсӧм вылӧ видзӧдысьяс ньӧбисны некымын часӧн. Наталья Муравьёва стӧчмӧдас. «Новая генерациялӧн» Россияса кубок вӧсна венласьӧм вермис нюжавны либӧ помасьны Сыктывкарын КПРФ командакӧд паныдасьлӧм бӧрын. Этша вылӧ колӧ сюйны куим матч. Будет интересно, но понятно, что мы первый матч проиграли 0:3. Воддза матчын ми ворсім 0:3, ӧні сьӧкыд лоас, мойвиас кӧ, кутам помӧдз водзсасьны. КПРФ клуб Россияса чемпион, но тайӧ сезонын Москвасалӧн абу ставыс лючкӧ. Позяс, гашкӧ, найӧс венны. Коммунистъяслӧн шӧр тренер Бесик Зоидзе велӧдӧ ассьыс ворсысьясӧс тышкасьны дугдывтӧг. В одной игре всё решится, и не будет следующего дня. Ӧти ворсӧмын ставыс помасяс, мӧд лун оз нин ло. Ми пыдди пуктам соперникӧс, налысь болельщикъясӧс. Босьтам тайӧс тӧд вылӧ и век жӧ кутам зільны вермыны. Медводдза тайм муніс ӧткодь вынъясӧн, но коставтӧдз гӧсьтъяс сюйисны медводдза матч. Мӧд джынъяс веныс чорзис, но матчыс воротаӧдз эз и волы. Кадыс мунӧ, а сідзкӧ, бырӧ и вермӧм вылӧ лача. И сӧмын 2 минут помӧдзыс Даниил Ковтун веськаліс гӧсьтъяслӧн воротаӧ. Чужан лун кежлас лӧсьыд козин. Ворота команды КПРФ забил номер 88-й Даниил Ковтун. Сэсся локтӧмаяслӧн Янар Асадов петкӧдіс коммунистъясӧс водзӧ, тшӧтыс 1:2. «Новая генерация» помаліс Россияса кубок вӧсна ордйысьӧм. Да, конечно, хотели забить, хотели забить быстрый гол. Дерт, окота вӧлі сюйны унджык матч, мед ворсӧмыс артмис, да гӧсьтъяслы мойвиис. Республикалӧн мӧд мини-футбольнӧй команда «Ухта» чемпионатын лидеръяс лыдын. Таӧдз паныдасьлісны «Синаракӧд», и Вадим Яшинлӧн быдтасъяс вермисны. Дмитрий Прудников, Фелипе Парадинский, Андрей Павлов да Михаил Москалёв лоисны нёль матчлӧн авторъясӧн. Медводдзаысь «Ухта» Россияса кубоклӧн финалын. Я, с одной стороны, конечно же, рад, это большой праздник для нас. Дерт, нимкодь, миянлы тайӧ ыджыд праздник, миян карлы, но колӧ вынъяссӧ видзыштны, мед нӧшта вермыны. Тайӧ вежонас «Ухта» да «Новая генерация» паныдасьласны легендарнӧй коми дербиын. Кык соперниклӧн матчъяс болельщикъяслы да федеральнӧй экспертъяслы радлун вылӧ. Найӧ лыддьӧны, Комиын мини-футбол абу куш спорт. Тані бура лӧсьӧдӧма челядь секцияяслысь уджалан ног. Когда был в Республике Коми, удалось объединить поездку и в Ухту, и в Сыктывкар. Кор ме волі Комиӧ, Ухтаӧ да Сыктывкарӧ, казялі тані быдса система, позьӧ шуны, мини-футбольнӧй бум. Это правда, действительно, и если мы возьмём Ухту и Тайӧ збыль, босьтны кӧ Ухта да Сыктывкар, Россияын медбур каръяс. Кыкнан матч вылас став билетсӧ ньӧбисны 6 час мысти вузалӧмсӧ йӧзӧдӧмсянь. Ӧтуввезйын вузавлӧны некымын пӧв донаысь. Пекнича да субӧтаӧ Сыктывкарса «Орбита» спорткомплексын лоас аншлаг. Ухтаысь локтас болельщикъяслӧн десант. Наталья Муравьёва, Алексей Корчма, «Юрган» телеканал.